Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ pơdah, tơña kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ră anai ta lŏ ƀuh lu kơ tơlơi kơƀah. Ană tring ƀôn sang ta cung cấp kơ thông tin ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh thŭn phang phrâo anai yơh, ta ƀuh lu mơta đa đuaĭ kring dih, đa đuaĭ kring anai. Yua anŭn tui gah kring Phú Yên, ƀôdah kring Đắk Lắk, laih dơ̆ng kring Pleiku. Tlâo tring anai ta mơ̆ng ih hing ih. Grăp blan ta ƀuh kơ tơlơi arăng ngă sat. Anai ñu kring gah dih anŭn, gah Kon Tum dih anŭn. Ƀu hmâo mơnuih đuaĭ anai truh đơi ôh taih đơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ ayŏng adơi, abih bang bruă anŭn ayŏng adơi hmâo tơña mơ̆n. Tui gah Facebook gah Kông Chro, mơi hmâo tơpul mă ƀing tơpul gah Kông Chro. Sa Kon Tum anai arăng mă laih hmâo ƀing gơ̆ đuaĭ, arăng krư̆ kơ lĕ đuaĭ kơdŏp, yua đaŏ Hmôn. 2012, 9 thŭn kơ krư̆. Hăng anai ka ƀu gin djă kơ lĕ điện thoại ôh. Arăng dŏ thu nao wĕp sang mơ̆n. Anŭn ta, ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta lăng kơ an ninh ƀuh, kơ dŏ hơdip gah čư̆ ču, tơlơi ia anŭn. Gơ̆ phrâo kơ lĕ 9 čô tơ gơ̆. Anŭn kơ lĕ pơ sang hơnai lĕ nhà nước, anŭn dŏ wĕ mơ̆n, brơi rơngai laih, brơi kơ dŏ thu. Anŭn tơlơi tŭm klum, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô ih lăng, mĕt wa. Kơmơi kiăng ră ruai, tui ih ƀuh Yuan anai mơ̆ng anai mơnăp ană ƀôn sang ta. Ñu yua tui mơ̆ hă hua yai hă, ƀôdah ñu dŏ hil nanao, tui ih ƀuh anai. Ih mă pran jua ană ƀôn sang ta anai ñu. Ñu hmâo hua yai mơ̆ng anai mơnăp. Tơlơi hua yai anŭn jing anŭn mơ̆ng dah pia anŭn arăng sắp xếp mơ̆ng quốc tế sắp xếp đa tơ ƀuh anŭn tơlơi kơ ƀuh nik mơi kring Phú Yên mơi dŏ xã Ea Lâm, ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh tỉnh Phú Yên ta anŭn yơh. Ñu pia điểm nóng nhất. Theo kơnuk kơna ñu lĕ. Ƀiă ta anŭn msĕ si arăng pia anŭn tơlơi đaŏ msĕ si hrơi 20, mlam 12 thŭn 2023 mơ̆ng dih anŭn. Ƀu brơi kơ ƀơ̆ng Noel ôh. Wơ̆t kơ đaŏ ñu pia anŭn tĭng kơ ƀôn Thô, thị trấn Hai Riêng, Sông Hinh, Phú Yên. Phung ñu đaŏ anŭn či đaŏ kơkuh pơpŭ hrơi năm. Yua kơkuh pơpŭ hrơi năm đaŏ kơ Phúc Lâm. Phúc Lâm hă? Phúc Lâm ơi. Ñu thuộc về hệ phái ñu anŭn Vương Quốc Tùng anŭn. Kĭn brơi mơ̆n, dăng mơnal dŏ ñu pia anŭn pioh kơ hrơi Noel mơ̆n. Dŏng kăm. Anŭn tơ ƀuh anŭn anai hĭn msĕ si ñu msĕ kơtang čai tơ ƀuh. Kơtang kơ tơlơi kơnuk kơna Mi anŭn kơsem lăng ñu kơtang mơ̆n ñu ngă. Anŭn tơ ƀuh anŭn tơlơi kơ hua yai anai dih anŭn. Tơdah hua yai hlăm ta tač ngao, ta thâo tơlơi. Hua yai msĕ si hlăm tar đôč anŭn. Ăt djŏ tơlơi ñu mơ̆n. Msĕ si tơ ƀuh ih thŏng mrô anai hĭn ñu nao ƀơi anŏ ñu pia anŭn Thụy Sĩ. Geneva, Thụy Sĩ anŭn. Thụy Sĩ, Nha Trang dih. Ñu lĕ anŭn mâo kỳ thị ôh ñu snăn. Anŭn tơ ƀuh anŭn tơlơi anŭn sa tơlơi ênguôt kơ Đêga drei. Kring Phú Yên tơ ƀuh tơlơi tơm juă ngă sat. Biă mă anŭn tơ ƀuh anŭn sa kơnuk ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh tỉnh Phú Yên anŭn. Pang nhất. Kơ ƀuôn Khit anai kơdu laih. Sơngă kơdu anŭn. Lu pô nao hội thánh, mkăn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam lĕ Hội Thánh Phúc Âm. Phúc Âm jing hệ phái ñu lĕ jing mŭt kơ đảng cộng sản kĕ krê mơ̆n jing. Hội Truyền Giảng Phúc Âm. Ƀu thâo ôh lô anŭn kâo nao đaŏ Hội Truyền Giảng Phúc Âm anŭn arăng ngă kơtang dih lah. Anai msĕ ngă arăng mâo ngă kơtang ôh. Lĕ kơ ƀuôn Khit. Ñu mŭt kơ anŭn anai lah. Lĕ ƀuôn Khit anai tui ñu pia xây nhà thờ yơh, sang kơ ƀing anai. Ƀiădah ñu ƀu brơi ôh păng msĕ si ƀăng tơƀăng jang anŭn msĕ si Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm ñu pia anŭn. Tui ƀăng rôn anai dih brơi. Tơƀăng jang anŭn, tơƀăng jang msĕ si krĕč, tơƀăng jang msĕ krĕč čih anŭn. Hội Thánh Truyền Giảng Phúc Âm ñu ƀu brơi ôh. Ƀiădah djơ̆ anŭn mâo sang ƀing msĕ si Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ih lĕ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam kơ biă mă Hội Thánh ƀing mơi mơ̆n dŏ, mơi dih sa tơ đaŏ đôč. Mơi đaŏ kơ Aê Diê đôč, truh mâo tơlơi truh anŭn sa tơ mơi mơdai. Anŭn či mlan 12 anai, mlan 11, 12. Anŭn ta ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip mơ̆n pô ƀai hăng ta lăng tôm klôm kơ tơlơi đaŏ ră anai, hơnai lu Yuan hơnai ñu lợi dụng tôn giáo čơi đàn áp anai. Lợi dụng hiư̆m pă ană ƀôn sang ta hơnai, thậm chí Đảng Cộng sản Việt Nam ta ƀuh mĕt wa, ƀuh hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ih lăng, tơ ñu yua hơget ñu ƀu wai ôh tơlơi đaŏ dăng tơ ñu. Ñu mơ̆ng miền Bắc trŭn nao wai pơ tơlơi đaŏ gah anih lŏn čar tơpơngư. Ƀơi anai, tơlơi anai ta khŏm đặt câu hỏi từng câu một, từng người một. Ta brơi thâo kơ tơlơi anai. Pơ Yuan tơm rơpăn tơm phrâo ñu yap dân số lu. Yua hơget lĕ ƀu hmâo, ƀu tơlơi đaŏ ñu ƀu wai dăng tơ ñu, ñu nao wai mơnuih Tây Nguyên đơi, kơ tấn công mơnuih Tây Nguyên đơi lu. Kơ yua ta ƀuh, kơ ƀuh anŭn, kơ Tây Nguyên anŭn msĕ si drat kơ anăk Đêga tơ đa ai. Pơ vùng gao mơ̆ng Tây Nguyên ñu msĕ si trŭn nao pơ Phú Yên anŭn msĕ si anŭn khu vực anŭn Yuan ñu mơ̆ng dŏ anŭn. Yua anŭn truh pơ dih anŭn. Mơ̆ mơ̆ dân tộc tơ ƀe, dân tộc Ba Na, dân tộc Kharuê, dân tộc anai, dân tộc dih. Đa jih jang drơi ta ƀuh anŭn sa dân tộc Tây Nguyên tơ đôč. Đa lĕ tơlơi đaŏ anai, ñu thâo yơh, tơlơi đaŏ anai msĕ si đaŏ Khua Yang Yêsu anai anŭn. Djai lĕ kơbiă lŏ hơdip. Ñu wĭt drơi đaŏ. Lĕ drơi lŏ krŭ lŏn čar drơi lŏ, ñu thâo laih, ñu thâo hlâo laih. Yua dah drơi ƀuh anŭn msĕ dấu hiệu ngă, hrơi 2 mlan 1, hrơi 1 mlan 1, hrơi kơ hrơi 2 mlan 2 thŭn 2001. Tơlơi kơ ur triu ñu kơčưm ƀuh anŭn čĕp čĕ, ñu pia dấu hiệu sự tái sinh, phục sinh. Anăk Đêga drơi lŏn ala. Mơ̆ng anŭn ñu ngă kơtang tăm. Phŭn anŭn đaŏ ƀu mâo anŭn lah, ƀu mâo msĕ si ƀu mâo hệ phái ôh. Đưm dih. Ƀu mâo hệ phái ôh, từ năm 2002, 2001 anŭn. Bắt đầu từ năm 2002 xảy ra vụ ñu pia anŭn ur triu anŭn bắt đầu mâo hệ phái. Ñu brơi drơi đaŏ brơi mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Yua anŭn tui ta ƀuh ră anai phrâo kơ anai kâo pơdăng tơ mơ̆ sa video ruă ruê ñu iâu dân tộc tự quyết anŭn. Tơlơi dân tộc tự quyết anŭn lĕ ta ƀuh, anai ñu dân tộc tự quyết ñu brơi dân tộc ta tự quyết ta pô hă, ƀôdah ñu iâu hmâo 54 dân tộc ĕh. 54 dân tộc mơ̆ng anŭn lĕ hmâo sa boh dân tộc lĕ dân tộc Kinh ĕh, Đảng Cộng sản anai yơh. Anai ñu tự quyết anŭn hiư̆m pă tui ih mĭn lĕ, ñu pơhiăp Yuan ñu dân tộc tự quyết anŭn lĕ. Tự quyết, tự quyết định. Tơdah ñu Tây Nguyên drơi tự quyết anŭn dễ, drơi tự quyết định. Drơi čang tự quyết định msĕ si drơi čang anŭn thứ nhất là tự do tôn giáo, thứ hai tự do nhân quyền, thứ ba ñu pia anŭn. Jing thứ ba anŭn jing hàng đầu anŭn, jing thêm ñu brơi công nhận anăk Đêga drơi dân tộc bản địa. Drơi tự quyết mă. Yua dah dân tộc bản địa anai djŏ mrâo anai ôh, mơ̆ng đăp đưm laih. Čang drơi djŏ hlăm tơlơi phiăn gơ̆ brơi ñu ký công nhận, nhưng mà drơi là drơi bản địa laih. Ñu mơ̆ djŏ bản địa hrơi mrâo mơ̆ng Hà Nội. Hà Nội. Bản địa ñu tơ Hà Nội tơ bản địa. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi ră anai ană ƀôn sang ta hăng Yuan hơnai lĕ ƀu djơ̆ thâo djơ̆ ƀĭt ôh. Yua dah tơlơi hơdip kơ ñu lĕ ñu mơ̆ng ƀôn kơbưi anih ataih. Ñu dŏ mơ̆ng dih ñu trŭn nao kiă kriê wai lăng ta lĕ sua lŏn ala ta dơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn dân tộc tự quyết mơ̆ng anai pơ anăp tơdah tui ta ƀuh mơ̆ng kâo hmâo mă mơ̆ng đài RFA, ƀôdah đài Á Châu Tự Do. Kơ tơlơi mơ̆ng kâo pơđung lĕ mơ̆n, mơguah anai tơdah ih sem lăng tơlơi video mơ̆ng 8 mông kâo pơdah anŭn. Tơlơi anŭn kâo dŏ băn khoăn mơ̆n, tơlơi ruă ruê ñu iâu brơi dân tộc tự quyết anŭn lĕ, mơ̆ng dân tộc tự quyết sa boh Tây Nguyên hă, ƀôdah các dân tộc. Anŭn ta dŏ nghi vấn, anŭn ta ka ƀu thâo chính xác. Tui si kâo thâo anŭn anăk Đêga drơi anŭn 35 dân tộc đôč. 37 tơm anŭn. Còn bao nhiêu dân tộc anŭn, dân tộc anŭn ƀu djơ̆ liên quan Đêga drơi ôh. Thăm Việt Nam, thăm anŭn mâo 54 dân tộc. Đêga drơi mâo ba mấy dân tộc. 35, 37 gì đó. Còn 20 mấy anŭn kơ krĭng Yuan lah rơpa. Jing ih lĕ 30 lĕ jing người dân bản địa ih jing anŭn yơh. Bản địa anŭn. Người dân bản địa anŭn. Còn 20 mấy ƀu djơ̆ người dân bản địa. Mơnuih di cư ih. Mơnuih anŭn, mơnuih sĕ si anŭn, tĭng kơ sĕ si djuai ania drơi ôh, tĭng kơ djuai ania, dân tộc, dân tộc tĭng kơ arăng. Yua lah. Yua anŭn tơlơi čang rơmang ayŏng adơi ƀôn sang jih jang phung djuai mơnuih ană ƀôn sang ta hơdip rơla anai brơi thâo pơñen kơ ta pô hlơi ta. Yua anŭn hơnai kâo ƀuh rĭm tơpul djuai mơnuih hơnai ta lĕ luh kơ Yuan plư sosel đôč. Dah yua bất cứ dân tộc Mnông, ƀôdah Hmông, ƀôdah Hmông ta ƀu lĕ ôh. Hmông lĕ ñu gah dân tộc Bắc lĕ anŭn. Ñu người Hmông anŭn. Ƀôdah ta Hmông ñu mâo dân tộc Hmông ñu mâo, ñu mâo dŭm djuai ania, ñu mâo dŭm djuai ania ñu mâo. Lu mơ̆n Hmông. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm, tơlơi yet lĕ mơ̆ dŏ ayŏng adơi kơmơi ră ruai anai lĕ anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp mơi tui sem lăng. Klă abih bang bruă hơdră mơi kiăng tlaih čun brơi ană ƀôn sang ta. Dŭm tơpul djuai ania, pô người dân bản địa. Dŭm tơpul djuai ania ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh. Anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi hlŏk jing mông laih, abih mông bơni kơ met wa, ană ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơi mơdung dơ̆ng.